dość inny klub intelektualny z pewnymi ograniczeniami, ale da się żyć. Микола Дідок. Микола Дідок to więzień polityczny, który między innymi mieszkał w Lublinie przez ponad rok, był studentem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i mieszkał ze mną osobiście w jednym akademiku. Ja go nie znałam osobiście, ale kręciły się historie, że jest Białorusin, który rozmawia po białorusku, co wśród studentów wtedy nie było zbyt popularne i też jak szło korytarzami akademika, czasami spotykały się naklejki z napisem ekstremist po białorusku. I ja wiedziałam, że to Mikołaj ich naklejał. I to jest wyciąg z jego listu. Widocznie nie bardzo chcą mnie wypuścić z izolatki. Dostałam kolejne 7 dni, a 27 sierpnia robiłam jogę. Usiadłam do medytacji i sporządzono na mnie nowy raport. Naruszenie zasad ubioru. Kolejne 7 dni. Miałam wyjechać 13 września. Jednak 9 dni wcześniej, o godzinie 6:20 rano, weszli panowie do izolatki według tego samego schematu. Kazali mi odwrócić się twarzą do ściany i złożyć raport zgodnie z formularzem. A kiedy to zrobiłem, sporządzili akt, że odmówiłem złożenia raportu. Ogólnie rzecz biorąc, najwyraźniej będę w izolatce do końca września. Wraz z nadejściem płodów zrobiło się trochę nieprzyjemnie, ale trzymam się i na tym będę się tak trzymać. To jest drugi jego list. Oto moje liczby na rok 2022. Uprawiałam sport 157 razy w roku, jogę 78 razy. Arabski jest stosunkowo rzadki, raz na 6,5 dnia, ale przez 5 miesięcy nie miałam żadnych podręczników. Podjęłam 103 próby nauki nowych słów w języku angielskim. Czytam dokładnie 60 książek rocznie. W tym samym czasie z 365 dni prawie 1/3, 106 dni spędziłem w izolatce. Generalnie uważam, że jest spoko. Wiktor Babaryka. Białoruski bankier, działacz społeczny, kandydat na stanowisko prezydenta. Skazany na 14 lat pozbawienia wolności za legalizację środków pochodzących z przestępstwa i przejęcie łapówki. Jego syn, zatrzymany razem z nim, też został skazany na 8 lat pozbawienia wolności. 27 marca 2023 roku zostało wiadomo, że Wiktor trafił do szpitala z poważnymi obrażeniami, przebiciem płuca. Do tej pory nie wiadomo, gdzie się znajduje. Lekarze, którzy się nim zajmowali, również są teraz prześladowani. Odpowiedź Wiktora Babaryki na list 7-letniego chłopca Temura. Dzień dobry, Temur. Bardzo dziękuję Ci za list. Źli ludzie wsadzili mnie do więzienia na 14 lat, ale myślę, że Ty dorośniesz i mnie uwolnisz. Dobrze, że grasz w szachy, to znaczy, że chcesz być mądry, a składanie klocków Lego jest bardzo interesujące i pożyteczne. Mój syn Eduard też kochał Lego, a dziewczynek nie obrażaj. One chcą, żebyś nimi opiekował i chronił. Słuchaj rodziców i rośnij mądry. I zawsze pamiętaj, że jesteś Białorusinem. Nastanojka, obrończyni praw człowieka, właścicielka psa o imieniu Erik. Ze względu na areszt pies został przekazany innym właścicielom. Mieszka teraz w Czechach. Traktują go bardzo dobrze. Miasto zostawiło dla nowych przyjaciół psa instrukcję opieki, gdzie był dział prawa psa. Prawo do snu, prawo do odpoczynku, do jedzenia, pomocy, komunikacja z rodzicami, sprawiedliwej opieki. Z listu Nasty do psa Erika. Drogi Eriku, już od pierwszych dni mojego pobytu w moim tymczasowym mieszkaniu chciałam napisać do Ciebie list, ale nie miałam siły, bo to zbyt bolesne i łzawe. Bardzo mi przykro, że już z Tobą się nie zobaczymy. Niedługo będziesz miał 7 lat, a ja będę w niewoli przez 8 lat. Szczęście psów polega na tym, aby sprawić radość swojemu człowiekowi. Przepraszam
5:30 stałam w korytarzu, szeroko rozstawionymi nogami, przyciskając biodro do ściany. To się nazywa jaskółka. Oprócz dźwięku uderzeń w plecy i trajkotania elektroszokeru słyszałam, że muszą się zabić. Potem funkcjonariusze zaproponowali mi inny wariant. Dali mi 20 sekund, żeby zamknąć się w łazience, ponieważ mieszkanie miało być przeszukane. Nie rozumiałeś nic. W rozpaczy krzyknęłam na ciebie i nogami odpchnęłam cię do łazienki. Funkcjonariusze zablokowali drzwi krzesłem z kuchni, poszczykały się, rzucały się na drzwi w wąskiej przestrzeni. Przed opuszczeniem mieszkania prosiłam, żeby pozwolili cię uwolnić. Teraz słabo pamiętam, co dokładnie mówiłam ci na pożegnanie, ale na pewno zaznaczyłam, że wychodzę na długo. Na schodach płakałam. A dalej lepiej, żebyś nie wiedział, co było ze mną. Trzymaj się, drogi piesku. Jesteś najcenniejszym, co miałam w życiu. Zawsze będę cię kochała. Masz 2023 rok. Wielki Wam дякую, що прийшли сьогодні. І я ще хотіла додати, що ми вистава відбувалася у рамках фестивалю Близький Сход, на який запрошуємо вас у наступному році.